saṅcittaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, Samādhimānantarikaññamāhu, samādhivena samo na vijjati, idha me ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampi, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhaddamamādiyanti, idampi paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kāmaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāya cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, na suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, nimmānamasse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ saṃ khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tathā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, bhayāpanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīleva dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavanto Sahassakārāni siriṃ sappāni ahi vicchikā satapadī unnānāgī sarabū mūsikā. Katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato 66 Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ sāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā. Tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vācesi 16 karīsāni uddānayatvā yathā sikhī saccena samo natthi etā me saccapāramīti. 71. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasa brahmamādesi sabbadukkhāpanūdanaṃ ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ te janā apisuṇā mahantā vītasāradā hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāmahanti. Medhākaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho appaṭipuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo siddhattho asamo loke tisso ca varadaṃ varo phusso ca varado buddho vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho konāgamano narañjaho kassapo sirīmato gotamo sakyapuṅgavo. Ete caññe ca sambuddhā anekas-satakoṭayo, sabbe buddhā asamasamā, sabbe buddhā mahiddhikā, Tapetha sabbarūpetha vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsabhaṇṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ abhabbatā ete purisā suvisāradā brahmacāriṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, dvattiṃsalakkhaṇūpetā tītayānubyañjanābhayamappa Hitesino devakassa lokassa saha sirasā te vandāmi purisuttame vacasā manasā. Yāne āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito sabbabhayena sabbarogavinimutto sabbasantāpo bhava. Anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge yakkhā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Purimadisaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo tu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamantu te. Sakkatvā dhammarataṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu. Sakkatvā saṅgharataṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Namo me buddhatejasā ratanattayadhammikā tejapasiddhi pasīdevā nārāyaparamesurā siddhibrahmā ca indā catulokā gambhīra rakkhā samuddā bhūtuṃ gaṅgā ca sabrahmajayya pasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhī nadi nadī jaya jaya gaganalatanalanisai japhalanorajī jaya jaya gambhīrasombhī nāgendanāgī pisācabhūtakālī jaya jaya dunnimittarogī jaya jaya siṅgīsudādānamukhajā jaya jaya varuṇamukhasātrā jaya jaya campādināgakulagantho jaya jaya gajjagocaturaṅga sukarabhujaṅga sīhātigadīpā jaya jaya varuṇamukhayātrā jita jita senārī puna suddhi naradī jaya jaya sukhā sukhā jīvī jaya jaya dharaṇītale sadā sujayā jaya jaya dharaṇī santin sadā jaya jaya maṅkararājā pavagge jaya jaya varuṇayakkhe jaya jaya rakkhase surabhujatejā jaya jaya brahmendagaṇā jaya jaya rājādhirājasājjai jaya jaya paṭhaviṃ sabbaṃ jaya jaya arahantā paccekabuddhasāvaṃ jaya jaya mahesuro haro harindevā jaya jaya brahmā surakkho jaya jaya nāgo viruḷhako virūpakkho candimā ravi indo ca venateyyo ca kuvero varuṇopi ca aggi vāyo ca pajjunno kumāro dhataraṭṭhako aṭṭhārasa mahādevā isitāpasa-ādayo isino sāvakā sabbā jaya rāmo bhavantu te. Jaya dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ etena jayatejena jayasotthī bhavantu te. Etena buddhatejena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā devagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā nāgagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā sabrahmagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā, dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā, rakkhantu sabbasattānaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ. Yā kāci patthanā tesaṃ sabbe pūrentu manorathā, yuttakāle pavassantu vassaṃ vassāvalāhakā, rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā, kāyasukhaṃ cittasukhaṃ arahantu yathārahaṃ. Iti cūḷājayasiddhimaṅgalaṃ samantaṃ. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā, ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe modantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena bandhāmi sabbaso. หน้า 26 Handa mayaṃ atītapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, naṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senā paribhuttaṃ, Taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassāpaṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanapaṭisallānārāmatthaṃ. Apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paripūto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. หน้า 15. Handa mayaṃ sarabhaññena buddhamaṅgalagāthāyo bhaṇāma se. Buddho dipadaṃ seṭṭho pacchime, Koṇḍañño pubbabhāge ca āgaṇeyye ca Kassapo, Sāriputto ca dakkhiṇe haratiye Upālī ca pacchimepi ca Ānando bāyabbe ca Gavampati, Moggallāno ca uttare isānepi ca Rāhulo. Ime kho maṅgalā buddhā sabbe idha patiṭṭhitā, saṇṭhitā te ca amhehi sakkārehi ca pūjitā. Etesaṃ ānubhāvena sabbasotthī bhavantu no. Iccevamantanamassanayaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. หน้า 27. Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā ca indā catulokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vomataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Tassa puññānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Ukāsa, ukāsa. ข้าพระพุทธเจ้า ขอสมาทาน ซึ่งพระกรรมฐาน ขอขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณ จงบังเกิดขึ้นมีในขันธสันดานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะตั้งสติกำหนดไว้ที่ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ สามหนถึงเจ็ดหน 100 หนและ 1,000 หน ด้วยความไม่ประมาท ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ มตตาด้วยกัน คนที่จะเป็นใจเมตตาจริงๆ ในตำราท่านบอกว่า คือพระอริยเจ้าคนได้ฌานเท่านั้น นอกนั้นก็โมเมหรือว่าไปก่อน ว่าแบบนกแก้วนกขุนทองไปก่อน Bahulīkatāya ทำให้มากก็ทำให้มากไว้ก่อน แล้วมันจะเป็นเอง ทำให้มาก ตอนแรกเราก็นึกแผ่ไปในกายในใจเราก่อน อ้างเอาคุณพระรัตนตรัยแผ่เข้าไป Ahaṃ sukhito homi. Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า จงมีความสุขเถิด จงมีความสุขเถิด Ahaṃ niddukkho homi. Ahaṃ niddukkho homi. ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากความทุกข์ ปราศจากความทุกข์ Ahaṃ avero homi. Ahaṃ avero homi. ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากเวร ปราศจากเวร ปราศจากภัย ปราศจากภัย Ahaṃ abyāpajjhā Ahaṃ abyāpajjhā pajjomi. Pajjo homi. ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากความพยาบาท ปราศจากความพยาบาท ปราศจากความเบียดเบียน ปราศจากความเบียดเบียน Ahaṃ anīgho homi. Ahaṃ anīgho homi. ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ. Sukhī attānaṃ. Pariharāmi. Pariharāmi. ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนของข้าพเจ้า รักษาตนของข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด Sabbe sattā. Sabbe sattā. หมู่สัตว์ทั้งปวง หมู่สัตว์ทั้งปวง Sabbe pāṇā. Sabbe pāṇā. หมู่สัตว์ที่มีลมปราณทั้งปวง หมู่สัตว์ที่มีลมปราณทั้งปวง Sabbe bhūtā. Sabbe bhūtā. หมู่ภูตทั้งปวง หมู่ภูตทั้งปวง Sabbe puggalā. Sabbe puggalā. บุคคลทั้งหลายทั้งปวง บุคคลทั้งหลายทั้งปวง Sabbe attabhāva. Sabbe attabhāva. Pariyāpannā. Pariyāpannā. หมู่สัตว์เกี่ยวเนื่อง หมู่สัตว์เกี่ยวเนื่อง โดยอัตภาพ โดยอัตภาพ ลมปราณทั้งปวง ลมปราณทั้งปวง Sabbā itthiyo. Sabbā itthiyo. สตรีทั้งหลายทั้งปวง สตรีทั้งหลายทั้งปวง Sabbe purisā. Sabbe purisā. บุรุษทั้งหลายทั้งปวง บุรุษทั้งหลายทั้งปวง Sabbe ariyā. Sabbe ariyā. พระอริยเจ้าทั้งหลายทั้งปวง พระอริยเจ้าทั้งหลายทั้งปวง Sabbe anariyā. Sabbe anariyā. ปุถุชนทั้งหลายทั้งปวง ปุถุชนทั้งหลายทั้งปวง Sabbe devā. Sabbe devā. หมู่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง หมู่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง Sabbe manussā. Sabbe manussā. หมู่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง หมู่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง Sabbe vinipātikā. Sabbe vinipātikā. หมู่สัตว์นรกทั้งหลายทั้งปวง หมู่สัตว์นรกทั้งหลายทั้งปวง Averā hontu. Averā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรมีภัย อย่าได้มีเวรมีภัย แก่กันและกันเลย แก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu. Abyāpajjhā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบาท อย่าได้มีความพยาบาท เบียดเบียนกันเลย เบียดเบียนกันเลย Anīghā hontu. Anīghā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ. Sukhī attānaṃ. Pariharantu. Pariharantu. ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง ทุกๆ จำพวก ทุกๆ จำพวก ทุกตัวตน ทุกตัวตน ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนของตน รักษาตนของตน ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด Puratthimāya. Puratthimāya. Disāya. Disāya. Sabbe sattā. Sabbe sattā. Sukhī hontu. Sukhī hontu. ขอให้ หมู่สัตว์ทั้งปวง ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง อยู่ทิศตะวันออก อยู่ทิศตะวันออก จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Pacchimāya pacchimāya disāya disāya sabbe sattā sabbe sattā sukhī hontu sukhī hontu ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง อยู่ทิศตะวันตก อยู่ทิศตะวันตก จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Uttarāya uttarāya disāya disāya sabbe sattā sabbe sattā sukhī hontu sukhī hontu ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง อยู่ทิศเหนือ อยู่ทิศเหนือ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Dakkhiṇeyyā dakkhiṇeyyā disāya disāya sabbe sattā sabbe sattā sukhī hontu sukhī hontu ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง อยู่ทิศใต้ อยู่ทิศใต้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Puratthimāya puratthimāya anudisāya anudisāya sabbe sattā sabbe sattā sukhī hontu sukhī hontu ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง อยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ อยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Pacchimāya pacchimāya anudisāya anudisāya sabbe sattā sabbe sattā sukhī hontu sukhī hontu ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง อยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ อยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Uttarāya uttarāya anudisāya anudisāya sabbe sattā sabbe sattā sukhī hontu sukhī hontu ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง อยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Dakkhiṇeyyā dakkhiṇeyyā anudisāya anudisāya sabbe sattā sabbe sattā sukhī hontu sukhī hontu ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง อยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ อยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Puratthimāya puratthimāya disāya disāya sabbe sattā sabbe sattā sukhī hontu sukhī hontu ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง อยู่ทิศบูรพา อยู่ทิศบูรพา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Puratthimāya puratthimāya anudisāya anudisāya sabbe sattā sabbe sattā sukhī hontu sukhī hontu ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง อยู่ทิศอาคเนย์ อยู่ทิศอาคเนย์ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Dakkhiṇeyyā dakkhiṇeyyā disāya disāya sabbe sattā sabbe sattā sukhī hontu sukhī hontu ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง อยู่ทิศทักษิณ อยู่ทิศทักษิณ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Dakkhiṇeyyā dakkhiṇeyyā anudisāya anudisāya sabbe sattā sabbe sattā sukhī hontu sukhī hontu ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง อยู่ทิศหรดี อยู่ทิศหรดี จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Pacchimāya pacchimāya disāya disāya sabbe sattā sabbe sattā sukhī hontu sukhī hontu ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง อยู่ทิศประจิม อยู่ทิศประจิม จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Pacchimāya pacchimāya anudisāya anudisāya sabbe sattā sabbe sattā sukhī hontu sukhī hontu ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง อยู่ทิศพายัพ อยู่ทิศพายัพ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Uttarāya uttarāya disāya disāya sabbe sattā sabbe sattā sukhī hontu sukhī hontu ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง อยู่ทิศอุดร อยู่ทิศอุดร จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Uttarāya uttarāya anudisāya anudisāya sabbe sattā sabbe sattā sukhī hontu sukhī hontu ขอให้หมู่สัตว์ทั้ง ปวง ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง อยู่ทิศอีสาน อยู่ทิศอีสาน จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Heṭṭhimāya Heṭṭhimāya disāya disāya sabbe sattā sabbe sattā sukhī hontu sukhī hontu ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง อยู่ทิศเบื้องล่าง อยู่ทิศเบื้องล่าง จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด Uparimāya uparimāya disāya disāya sabbe sattā sabbe sattā sukhī hontu sukhī hontu ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง อยู่ทิศเบื้องสูง อยู่ทิศเบื้องสูง จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรมีภัย อย่าได้มีเวรมีภัย แก่กันและกันเลย แก่กันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบาท อย่าได้มีความพยาบาท เบียดเบียนกันเลย เบียดเบียนกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง ขอให้หมู่สัตว์ทั้งปวง ทุกทิศทุกทาง ทุกทิศทุกทาง ทุกตัวตน ทุกตัวตน ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ มีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนของตน รักษาตนของตน ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด กายกรรมสาม กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม มโนกรรมสาม กรรมดีอันใด กรรมดีอันใด เป็นบุญกุศล เป็นบุญกุศล ที่ข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำแล้ว ได้กระทำแล้ว ด้วยกายวาจาใจ ด้วยกายวาจาใจ ในอดีตชาติก็ดี ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี คืนนี้ก็ดี คืนนี้ก็ดี เดี๋ยวนี้ก็ดี เดี๋ยวนี้ก็ดี ขอให้ถึง ขอให้ถึง แก่ท่านทั้งหลาย แก่ท่านทั้งหลาย ที่มีภพมีภูมิ ที่มีภพมีภูมิ มีชาติเป็นแดนเกิด มีชาติเป็นแดนเกิด มีชรา มีมรณะ มีชรา มีมรณะ มีชีวิต มีชีวิต มีจิต มีจิต มีวิญญาณ มีวิญญาณ มีขันธสันดาน มีขันธสันดาน มีวิบากแห่งกรรม มีวิบากแห่งกรรม มีการกระทำ มีการกระทำ เจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวร เจ้าการบัญชี เจ้าการบัญชี ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ยมบาล ยมบาล มนุษย์หนึ่ง มนุษย์หนึ่ง สวรรค์หก สวรรค์หก พรหม 20 พรหม 20 อบายภูมิทั้งสี่ อบายภูมิทั้งสี่ บัดนี้ บัดนี้ ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า สร้างกองการกุศล สร้างกองการกุศล ผลสาธยายธรรม ผลสาธยายธรรม ผลแผ่เมตตา ผลแผ่เมตตา ผลเจริญ ผลเจริญ สมถกรรมฐาน สมถกรรมฐาน ผลเจริญ ผลเจริญ วิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน ผลอุทิศบุญ ผลอุทิศบุญ ขอให้ถึง ขอให้ถึง แก่ท่านทั้งหลาย แก่ท่านทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้า ได้เอ่ยนามมาแล้วนั้น ได้เอ่ยนามมาแล้วนั้น ไม่ได้เอ่ยนามก็ดี ไม่ได้เอ่ยนามก็ดี ตลอดกาลนานเทอญ Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ kammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe añātikā ca sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe sampattīnaṃ samijjhantu vo. นั่งคุกเข่า Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyā cariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbetaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. หมอบลงหัวถึงพื้น นึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์เท่านั้น ร่างกายสังขารนี้พ่อแม่ให้มา ความรู้ต่างๆ ครูบาอาจารย์ท่านให้มา กราบระลึกถึงคุณท่าน หมอบลงไป Sādhu vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu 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 anumodāmi. น้ำปานะบึ้มมาเลย หลวงพี่ ถ้าเราไปดูแผ่เมตตาแบบอัปปมัญญาใน YouTube ที่มีรูปเจกันสีทอง จะมีน้ำตกสูง แล้วก็กลายเป็นแม่น้ำ แล้วก็เป็นทะเล น้ำตกนั้นชื่อว่าน้ำตกแองเจิล อยู่ในประเทศเวเนซุเอลา เป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในโลก พอไหลลงมาแล้วเขาเปลี่ยนเป็นแม่น้ำโคโลราโด อยู่ที่รัฐเนวาดาของอเมริกา ไหลลงสู่ทะเล ครูบาอาจารย์ท่านเวลาฝึกท่านบอกให้นึกเหมือนกับเป็นแม่น้ำอย่างนั้น ไหลไป ก็ตามแบบครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้เนาะ เราไม่ใช่นอกแบบ ถ้ารายละเอียดก็อยู่ที่ของหลวงพ่อจรัญ วัดอัมพวัน 228 ข้อ ถ้าที่เป็นเพลงอัปปมัญญาเนี่ย เขาจะย่อไว้ หลวงพี่สมบูรณ์วัดตาลเอน อยุธยา ถวายมาตั้งแต่ปีแรกๆ จนที่ใครไม่รู้จัก ท่านเอาจากไหนมาไม่รู้ เอามาเปิดกัน ตั้งแต่นั้นมาก็มีคนเผยแพร่กัน เดี๋ยวนี้ท่านชื่ออะไรไม่รู้ ใครอยู่วัดใกล้วัดตาลเอน รู้จักท่านอาจารย์สมบูรณ์ไหม รู้จัก ตอนปีน้ำท่วม ท่านอาจารย์วีระท่านยังไปแจกทาน ไปพักที่วัดตาลเอน ฝากความคิดถึงถึง ลวงพี่สมบูรณ์ท่านด้วยนะ ที่แผ่แบบสิทธินะ ของหลวงพ่อจำเนียรถ้ำเสือนะ ท่านจะแผ่เป็นวงกลมแล้วข้างล่างข้างบน แต่ถ้าในเพลงเนี่ยจะเป็นแบบข้างหน้าข้างหลัง ตะวันออกตะวันตก เป็นบวกก่อนแล้วก็คูณข้างล่างข้างบน มีครูบาอาจารย์ท่านทำแบบไว้ ฝึกแบบบัญญัติเป็นตัวเป็นตัวไปก่อน ในตำราท่านว่าถ้าคนถึงจริงๆ พอแผ่พึบมันก็ไปเลย ไปเป็นหมื่นโลกธาตุแสนโกฏิจักรวาลนับประมาณไม่ได้ ไปด้วยพุทธานุภาพนะ ไม่ใช่พลังของเรา เราอ้างเอาคุณพุทธานุภาพแผ่ แผ่นดินนี่หนา 240,000 โยชน์ โยชน์หนึ่ง 16 กิโล มันก็เกินล้านขึ้นไปแล้วเนาะ ที่จริงถ้าเราดูโลกจริงๆ โลกเรามีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 10,000 กิโล เส้นรอบวงก็ประมาณ 30,000 กิโล 30,000 กว่า แต่ทำไมมันเป็นล้านๆ เพราะนั้นในคัมภีร์ต่างๆ ที่ว่าโลกหนาถึง 240,000 โยชน์ น้ำรองรับอีกคูณ 4 เข้าไป ลมรองรับอีกคูณ 4 เข้าไป นั่นเป็นร้อยๆ ล้านกิโล แสดงว่ามันระดับกาแล็กซี่ ระดับจักรวาล เราอาจจะสงสัย เอ๊ะ โลกเรามันเส้นผ่าศูนย์กลาง 10,000 กิโล แผ่นดินมันจะหนา 240,000 โยชน์ได้ยังไง ที่เราเห็นในชาดกก็ดี เวลาแผ่นดินสูบนะ หรือเทวทัตแผ่นดินสูบ ท่านจะบอกว่า แผ่นดินหนา 240,000 โยชน์ ไม่สามารถรองรับบาปของเทวทัตได้ จะมีตอนนั้น แผ่นดินหนา 240,000 โยชน์ ไม่สามารถจะรองรับสุปพุทธะได้ เอามาจากตรงนั้น ในตำรา ไม่ใช่ตอน ไปอยู่ที่คนเก่งที่ปัญญานิรันดร์กุลมันเอามา พระอรหันต์ 1,250 รูปเป็นใครบ้างเนี่ย นับเป็นคน นับเป็นกลุ่มๆ เด็กผู้หญิงคนนั้นมันเก่งจริงๆ มันแจกแจงได้หมด ถ้าใครบ้างในสมัยพุทธกาลที่โดนแผ่นดินสูบ มันก็แจกเป็นคนเป็นคน เราอยู่กับตำรับตำรา เราจะแจกไม่หมดเท่ามัน แผ่นดินหนา 240,000 โยชน์ พลังเมตตาของพระองค์ทะลุไปหมด มันไปยังไงก็ไม่รู้ เราก็ไม่ถึงเนอะ ไปยังไงก็ แสงยังมันเดินทาง 300,000 กิโลเมตร ประมาณ 300,000 กิโลเมตรต่อวินาที 184,000 ไมล์ ประมาณ 300,000 กิโลต่อวินาที แต่จักรวาลของเรานี่มันเดินทางตั้งแสนปีแสง แสนปี จึงจะทะลุกาแล็กซี่อย่างที่ท่านอาจารย์ธงชัยพูดเมื่อคืน มันต้องเดินทางกันเป็นแสนแสนปีแสง แต่พุทธานุภาพไม่มีเวลาและไม่มีระยะทาง พึบก็ถึงเลยนะ ไปถึงเลย ชั่วลัดนิ้วมือเดียวยังเร็วกว่า ยังช้ากว่า ลัดนิ้วมือยังช้ากว่า จะไม่มีระยะทาง ถึงก็ถึงเลย ไปยังไงไม่รู้เนาะ นิมนต์หันหน้าไปทางซ้ายมือ ให้พรโยมหน่อยเนอะ อนุโมทนาบุญกับโยมเนอะ ได้พรทุกวันทุกวัน โยมบอกว่าพรุ่งนี้ขาดวันหนึ่งนะ เพราะว่าแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาพระธาตุศรีจอมทองจะมาถวายน้ำปานะ ก็เลยโยมจะหยุด 1 วันพรุ่งนี้ มีพ่อหลวงยนต์ แม่หลวงพินคำหล่อ นายวิโรจน์ นางจันทอง สุริยากาศ นายสุรศักดิ์ ตราดัชนี นางธัญรัตน์ วิโรจน์จันทกร นายทองเนตร นางศรีไพร ใจกันทา นายสว่าง นางยุพิน สิริธรรมปาง พร้อมลูกพี่น้องลูกหลานทุกๆ คน เอาปอนจากครูบาอาจารย์เนาะ บ่ต้องพร่ำพรรณนานัก แค่เสียงครูบาอาจารย์นี่ก็ โอ้ นับบ่ได้ นับบ่ได้ ประมาณบ่ได้ ม่วนเสียง สนั่นแผ่นดินทึดๆ โบราณว่า ฮับปอนเด้อแม่ทองเด้อ ลูกหลานทุกๆ คน เสียงสดๆ เนาะหลวงพี่เนาะ Sabbarogavinimutto kanto nibbuto cantu sabbarogo bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ balaṃ. ไหว้พระด้วยกัน Arahaṃ sammāsambuddho buddhaṃ bhagavaṃ svākkhāto bhagavatā supaṭipanno bhagavato นิมนต์ ฟังเสียงระฆังเป้งมากเลย